Hindi word class-ta adombu taramno okchari ngasi color-singbu kamaina line haigani haibagi mawongda class ama leizare mayam mityeng taminarasi. Aduga akhoi sigi maraksida ai nogi rang color se haibagi akoina red blue yellow moigumba haiba sidi normally moi ye khuhai makhanje leijare adu khuhai makhanje leibase kaino se red blue yellow green kai ka di magi khuhai makhal leire adubu atai sing se haiba matamda akhoi da su kadawre red lal kala black ko adai safed white pila yellow nila blue si haigraba matungda akoina except atopa makhal makhagi kaino jingje akhoi ji potta takpa ma chatnei ko khoina hangam mapal masu haire ba khoi di hangam gi mapan gi masu hairi ne ba chorphon masu haire ba chorphon masu haiba aduga akoina kadore akhoi di lei masu haiba lei masu haiba khoi di ado akhoi gi khuhai ji haidraga ju moi ju hindi gi khuhai da hai ada poto akoina hairi pot se adu haini haiba kitang khena bai wani khamen masu haiba moju khamen masu haiba ado kaino haiba matamda akoina lei masu haibdo moina gulabi harakani gulab masu haine ba akoina lei masu haije moina gulab masu haiba ado haidoi pot khara khena bai wani khuhai di mane adoi di poto khanga ga di adu masu haiba matamda kashu kai de hai tare ne yong masu ga haidro akhoi yong masu ga haji yong masu ga dum haina bani cha masu ga haise ado english study kai ka dum veg cream gain tawra chatlam gani adu anauba puthorok boi bi ai hane leibi adma haiba chanamina akoina exam mayam da universal oina leiba machu oiraga di potu da khangna bi oiraga di adu dum haibe orange masu haire orange se santra se kaino ne ba akoi di santra je orange ne na lawe ba ko adubu santra je orange oidabane narangi se oigadabane amaduna komla haithum sampra haithum leiba je somai chatkadam ne ado akoi di santra je orange ne lawne du santra rang haina di narangi color harak padadi narangi harakani ko aduga khamen masu bengan hai khamen masu adi bengani ko adagi jetun color haidi jetun haidi olive masu duni ko chorphon masu hai tare ne koina sidaga hairi se adagi any pochai dugi matung inna adum haibi ai ka shukaide adai gulab masu gulabi ko adai red se lal haire ba red ki machu mayam am leitro khoi jo angang ba da kai dore gajar oiba adagi kaino mairi makom ga haira khoina ju khogi firon da su machu khaido pa moina khun wala lal i dumaina ngang ba adagi kai dore kaino haire narangi haire si or pila haire si pila do kai dore sarso wala sarso ko adagi any asang ba haire su da adagi green haire si hara haire si green je hara ji da su khogi light green dark green lay ado hadi kai dore sigumba mayam leibase akoina take hairaga di pochai akoigi dagi naknabada sarso wale hara ko adagi kaino akoida leiba pot ko akoida leiba pot adugi matung inna adum haiba kashu kaideba panba pot ko adagi kedore tamatar jesa lal tamatar wale lal tamatar khamen sin machu gi angang ba smaina koina take hairaga di smaina haibaje kashu kaide ko yaradra yarani ko machu je hayeng haiba matamda mayam ama english ta ju red akhodi hana red green yellow blue khara lerambado hujikti machu mayam thoklak haidi machu se hena deep ocean mayam am thokle maroon magenta ka tawragan thoktra pink da ju makhan ko light pink baby pink adagi english ta crimson adu da mayam thokle ba siguma mayam thokpaje adugi hindi handoga handokningai hotna da su ka shu kaide ba akoina kari machu kaino da nature da kari machu leiri or pota kari takpa yai ihong oidabada
हाइदी अमुकना ब्लैक और अमुकना कइनो होइबगुंबदा नत्तबदा दगी कदरे ब्लू हाइदे पीला हाइदे ब्लू ऐसे डार्क ब्लू लाइन नेवी ब्लू को डार्क ब्लू जो नेवी ब्लू जो डार्क ब्लू नेवी ब्लू स्काई ब्लू अदुदी कदरे स्काई ब्लू हाइदी स्काई दो सुन सिजनबे यारे आसमानी नीला को अदगी कदरे समुद्र जैसा नीला समुद्र की दमाइना ब्लू ओशन ब्लू का हाइनिगना समुद्र नीला कशु कायदे सुमाय हाइबी याय हाइबदु खतनिको फॉर्मूला अमनिको इना ताइसे ने हाइबम खंग्रगसो यारनिको ठीक है आज के लिए सिर्फ यही अगले आगे कल करते हैं ठीक है आप सभी को शुभ रात्रि धन्यवाद मैम क्लास असी नुंगाबिरगदी लाइक शेयर सब्सक्राइब तौबिरमु लोइनना बेल आइकन नंबीबा काउबिगनु क्लास याउबिनबगिदमक्ता हिंदी वर्ल्ड दा कांटेक्ट तौबिरक्पा यागनी।